Loo nto leyo unokungayiboni xa undijonge apha ebusweni, kodwa ndiqhela ukuba yindladiya yesikoli. Ndandicimba ukuba inoba amadoda abhetele kunabafazi. Abafazi kufanele ukuba benze into ethethwa ngamadoda. Ndandilala nabafazi abaninzi. Loo nto leyo ndandicinga uba indenza ukuba ndicace ukuba ndiyindoda yokwenene. Ngenye imini, nothi kudala kakhulu, ndacaphuka ndavukwa bubundlavini bam kudade wethu. Ndandilambile ndamngomba wade wopha. Ngesizathu sokuba kutheni engaphekanga for mna. Ndagwetywa ke iinyanga zantlanu apha ejele. Xa ndibuya ndandiziva ndisoloko ndinengqele ndingcangcazela ngamaxesha onke. Umama wandithatha wandisa exhweleni, apho lathi elo xhwele uthakathwe ngotywala wena. Ndafumana iibhontile ezintathu apho, eyogabha, eyofutha neyocima. Ndabhatala 500. Ndizisebenzisile ke ezi bhontile, hayi andiboni bungcono, ndaya ndigula ngalo xesha kakhulu. Ugqirha endaya kuye wathi esona sizathu sindigulisayo yi-TB. Ndaqala ke ukutya iipilisi kangangenyanga ezine. Ndaze ke ngoku ndahlola igazi for i-HIV. Ndathesta positive apho. Amajoni am omzimba ayi-73. Kodwa ugqirha wathi mandiqale ndigqibe i-TB treatment phambi kokuba ndingene kwii-ARVs. Xa ndifika ekhaya ndamxelela umama, uphantse wayilibazisa impilo yam ngokuba ngcono, ngoku ndiyazazi ukuba ndigula yintoni. Sawabeka ecaleni onke ke amabhodlela exhwele. Ndaqala ke ngoku ii-ARVs zam. I-support group endikuyo iyandinceda ngoba siyacebisana kwaye siyaxoxa ngokuba ii-ARVs zityiwa kanjani. Kwaye abahlobo bam ndibabona besebangcono mihla le. Sithetha okokuba kuthetha ukuthini ukuba indoda, kwaye kuthethwa ntoni ngamalungelo abantu ababhinqileyo. Siyazazi ngoku ukuba kufaneleke ukuba sithembeke kumaqabane ethu, sisebenzise kwanekhondom. Namhlanje andiphinde ndibuye ndiphakamise isandla kumntu obhinqileyo. Ngoku siyavana nosisi wam, silala ngangutanyanye sobabini. Sihleli sihleka ngalo lonke ixesha.